Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Karbi Language Teacher Association TDP amei akimi atum pen semi kedeng pon. PGR VGR High Committee along kedo asongjapo asongjapi atum pen komantusi ketharliji ma pusi rat atum aphan klardak pen pachini nangji pusi Angtong Ingti pen kehang pido pon. Chinthong constituency keparlo pon Rongjangphong along Congress Mondol Committee asai hem kimi kangpu pon. Lahorijan Nutun Bosti along banghini atum rakhi hormu pen raikom sakhi arideng kachingnang. MS Ronghang RCC post lapen pillar khular kimi kangpu pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Karbi alam kepangcho ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum pen bor-i ponsi lo kacharli bom klimsomar atum aphan Karbi alam pen lo kepathan ponji aphan Karbi Language Teacher atum aphan semi anghoi pi ponlo. Lapen ke Karbi Language Teacher atum aphan semi keklem kedam kesung keboi along semi kecherap kachetongdun thekji aphan pusi 2008 aningkan pensi Karbi Language Teacher Association pu semi mahang pathek ponlo. Labangso associations kejapon linji aphan maiphu lapen konchunbang anghoi aphan abangke kachepek pon asai si pido ponlo. Bonsemi kedamtang 2015 asengkan pen abangke kilik semi pido ponlo. Labangso kilik ningkan hini pen ephong si pido ponlo. Labangso kilik pado pon bom ason thakthak si penang 2024 kedamtang Phre niphai 26 arni abangsi labangso kilik pado ponlo. Laso kilik along maiphu anghoi Dhonsing Bey, dona maiphu Pijari Rongpi, konchunbang Birsing Teron, rap konchunbang Dilip Teron, dihin chunbang Rajen Tokbi, sikdang chunbang Johnson Teron, pachethak chunbang Rajen Teron, jutang chunbang Sangpilili Taropi, lamchak chunbang Khonsing Bey, lapen sai hem achunbang Rensing Ingti atum pensi labangso kilik along semi chephai dunlo. Lapen alanglitum pensi ningkan hini apharman ke alanglitum pensi japon linpo. Labangso kilik along kechephai dun atum aphan semi Phaiknu niphai 10 arni Diphu Rulangso Rangsina Sarpo Cultural Hall alongsi semi kedeng amei semi pado pon. Pen maiphu atu keklem pon pameji aphan Karbi lo thanbang asong KLTA aron atang kroi pame-et pen klem ponpo. Neli labangso Karbi lo thanbang asong KLTA aphan kemesen atovar japon linsi kapachingthur ponpo. Neli methang jongjong ale aphan chemathathe pin pen kaike ning klarsar lapen ning thir-et pensi song asai akemang pachun ponji aphan cherap dunverpo. Laso semi kedeng pon amei along aluhi sarpo aman pen KSS TDP amaiphu Chandra Sing Kro, KLDRA KSDC Chairman Nobin Terang, KSDC Deputy Secretary Sona Sing Terang, KLDRA Textbook Preparation Chairman Hukur Sing Rongpi, KLA TDP amaiphu Kamsing Hanse, KLDRA KSDC Assistant Academy Officer Radha Ronghangpi, lapen kaprek pen man pen iduna chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Ningkan hini apharman labangso non pini labangso semi kedeng pen itum tame ansose labangso asai kepachun pameji aphan sami netum a-team pen sami netum tame chesik dinglo lapen chu labangso a-channel pen sami netum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sir Tuliram Ronghang aphan sami kedamtang an sami alangli tangrap bomlo chorolo, ning aklong pen netum aphan tame choro ponpiklo lapen chu non kevangji labangso netum labangso a-budget mate EC along tame netum labangso ROP labangso revision of scale payroll sami kapachunji aphan sami alangliphan netum labangso channel hoi pen sami alangliphan sami ning aklong pen choro padikrim lapen chunvekpo pusi tam, chunvekpo pusi netum tame ning thelo, lasi alang tame Karbi akhei aphan alangli kachinghonpik parpik ajok alangli sami nangpachun ponpo pusi pini labangso channel ahin pen sami netum pen choningri padikrimlo lapen chunvekpo pusi ning thelo. Karbi Anglong Autonomous Council pen nangchinghon pen itum salary tame apor ateng pen kelong abang pusi ke-ong pusi netum tame chemathapo. Lasi bainong sami itum aphan tame CEM sir aphan choro nang, lasi itum aphan tame labang nangpabat ponverlo, lasi choro ponlo labang ke. Lapen itum service book sami ingpu-etlo lapen itum post abang ke regular lo, la non abang ke scale pay chon, lasi la ta chunpo pusi ning thelo labang ke. Nangli abang ke maiphu? Neli abang ke maiphu, neli men ke Dhonsing Bey. Election kedo phong pho lo, tebonsetame neli abang ke non pen phong phli an abang ke General Secretary haiponlo. Lapen haipondet pen setame nelitum akesung, Karbi language teacher akesung ko-an ma keklem nang nangji, an an abang nelitum klemponbom dambom pen Non an abangke ilitum a-CEM sir nangkanghon pen nelitum akemang asai sitame non chunponbomlo, lapen non kechunche dolang, labangke nelitum ROP mate revision of pay. Bang ateng, regularize mate bang ateng salary kelong nangji, mate bainong kelong nangji, laso asai anvetlo, lasi non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council, Sir Doctor Tuliram Ronghang, alangli sitame nelitum aphan nangchihonpik, lapen non kevangji along sitame alangli nelitum aphan anutsi nangchihonpo, lapen non isi along tame nelitum akemang, lapen nelitum akar-i nangpachun nonpo pusi ningthe pen pini labangso media through di pen neli alangliphan choningri ingtun lapen puthot kardom pajir pensi neli lamthe pajir cheklo, kardom. Karbi Anglong PGR VGR along kedo kepik kechi-su atum aphan ke tharlevek nangji pu pensi Karbi arat atum ta erset prungset pen chesongponlo. Lapen kedamtang Thangthang achiklo sitame Karbi Anglong along PGR VGR along kedo atum aphan tharlevek nangji pu pensi Karbi Anglong along kedo rat chari hamphang asong kedo-an atum pensi chingvai chingsaiponsi labangso lamrai sitame dengponlo. Bonsitame PGR VGR along kedo atum aphan ketharleponji kalisi paisong kangkai damji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kuti kuti atangka pen tender sitame call thuronglo. Bonta kedamtang Thangthang achiklo ke paisong kangkaiji aphan le lamrai kedengpon kali, lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen PGR VGR alongle along ketharleponji aphan abangke aphi-ong ning kachethe abi-onglo pusi Angtong Ingti pen ningjepon. Team Karbi Anglong pen amatlo rat aphan chechaklo, eviction abangke klempo pu chechaklo. Seta non ke yoha Thangthang achiklo pen non ke aningkan kejut thuanlo. Non ke Phaikuni achiklo nangle-etlo. Non anta eviction keklemji aphan thang angring thang angthek masik langjelang. Eviction keklemji kalisi non ke kopine apai kangkaiji pu non kuti kuti atangka non tender ke-call. Kopi chonghoipo. Halaso Diphu rongsopi along kadokave song atum pen, intellectual atum pen kachingki kachetong ahut ke fencing kai nang pulo chingvai kalidet ke. Eviction klem nangji pusi chingvai. Te halaso alam chak ateng non chepapleng non. Lasi laso eviction si keklempo. Latum aphan tharlevekpo pulo tangte non kopi athe si dak beha bepar pachoklem longbomlang. Hithi kulat la PGR arlo kedo-an ke ingkir thaino. Kopilo non dak kapachoklem bom dak bi hithi kulat kangpu bom nang nang ke. Sai katiki neng ton thainon. Pini penap ahem kaparuji aphan dak siksak chelang he aphule harlung kasu bang kachitilupji apor nanglang pulo tangte. Lahai hithi kulat lapen sai katiki neng ton nangpo, ta ingtonte kente. Pulo tangte hala rat aphan eviction klemji pu alam chak kachipi abang ke lake ahok kali pu abang si non abang ke angthek abang klangronglo lapen rat aphan ke kachobai kachongthui pu abang si non ke angthek klangronglo. Lasi laso aning kipung abang ke ingsamdetji pu abang ke CEM kehai ta lake mathathedet nangji. Laso aning kipung abang, laso aning thi abang ke lake doji lake. Lapen thurvekji, laso amekar karthuvekji lake. Athema laso a-PGR alongle along pen le tharlelelo pulo tangte Karbi aman apeng pen kechenglok methang jongjung aman apeng anparta khei kevirji pu kechechini lake asong thek kechechini atlo. Apot lake laso kevirji aphan kacheraikomji aphan kosonsi kevirvedetji ma atovar chirivekji laso akhei la-an ke neli ningthe do athema laso akhei lang nokbe kavedet kali, nokbepi kavedet kali. Phurkimo le chiphurdam seta kachesong akhei. Apotsi ningthe laso ame akar ke thurveklang lapen council atum pini Karbi Anglong rat aphan la-an kachobai apot halaso abang ke alam voi abang ke CEM chelongvekji jongsi laso kachongthui abang ingtontelang pulo tangte. PGR VGR ketharle ponji aphan High Power Committee semi sengponlo. Lapen ke kecheng malom ke High Power Committee kesengpon ta kenangsot dolo. Bonsemi non aphi an abang ke labangso High Power Committee semi kenangsot avedetlo. Lapen High Power Committee along kedo asong japo asong japi atum Karbi Anglong Autonomous Council atum pen pini arni anta PGR VGR along kopi apotsi ketharle thekthedet semi labangso asong japi asong japo atum pi apotsi kangsamrilo. Mate Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ningkan pho ningkan kep mate mo tharle thekthedet an sitame High Power Committee alongsi latum ke dodunver poma. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen mentusi ketharle pon thekpo pusi ketharle ponpo labangso abang ke High Power Committee along kedo asong japo asong japi atum karju abang kenangsotlo. Lapen rat atum aphan semi klardak pen kepachini abang kenangsotlo pusi Angtong Ingti Kathar pen High Power Committee along kedo asong japo asong japi atum aphan karju pedopon. High Power Committee along kedodun atum kopi apotsi pini arni anta ningjejedetlo. La-an angbong, la-an angbong abang ke eviction klem nangpo, la-an angbong pen jongsi eviction klem thekthe pulo tangte nelitum ke laso High Power Committee along masi dodelo pu laso alamthe pi apotlo ningje pangdakte kente. Lasi pini arju nangkokpo Karbi Anglong arat atum ta. High Power Committee along kedodun asong lapen asongja atum, la council atum eviction klemkle dik ke ningkan isi non, ningkan hini non, ningkan kethom non, ningkan pho, ningkan kep non, itum ke daksi doverpo pu tong matha ma. Te mo arnisi eviction klemkledet do klip ingsamri pulo tangte halaso arni ke rat aphan ke alanglitum lo ma lam voi chipipo ke. Netum si kechokchelo. Netum si kethekthelo, netum si kematha kepali un-elo. Laso ajoine si laso eviction chunchedetlo pu alanglitum ma arpu eni ma laso apot. Lasi lake ingsamjin pensi neli karjulo, High Power Committee along kedo asong lapen asongja atum pini rat along alanglitum lam kachipivek nang. Komantu anlo High Power Committee along kedoji, komantu anlo kanghongji labangso eviction aphan. Mate daksi doverpo ma, eviction klemkle ta choklo ma, la fencing ingkai lok anta chokpo ma, halaso abangke hadak song lapen songja lapen anparta dak intellectual atum do, alanglitum rat aphan lake lam voi kechipivek nang, lam kar kechipivek nang lake. Lalo. Kilik jutdet pen MLA kilik aphan semi Karbi Anglong along kedo prekjam rat chari atum pen semi chesik chedang pon bomlo. Lasonsi Congress rat chari atum pen semi MLA kilik along semi kechepahaidun thekji aphan sai klem pon bomlo. Phaikuni niphai kep arni sitame Nijang Karbi Anglong Chinthong MAC constituency keparlo pon Rongjangphong along Mondol Congress Committee asai hem kimi kangpu pon. Aluhi aman pen West Karbi Anglong District Congress Committee akonchunbang Manikson Ingti chetongdun pensi labangso asai hem kimi ingpu pon. Laso asai hem kimi kangpu pon along APHLC pen bang throksi, BJP pen bang kep atum, APHLC lapen BJP atum aphan ning kachethe kavedet ajok ansi alanglitum methang methang aparty pen cho-odunsi Congress along chepokdunthu. Congress asai hem kimi kangpu pon along aluhi aman pen West Karbi Anglong District Congress Committee dun amaiphu Rupsing Bongrung, konchunbang Manik Sing Ingti, Chinthong Mondol Congress along klembangpu bangphi atum ta chetongdun. Non kevang selang arni Congress rat chari atum lapu-an thusi kepangtang ponthuji aphan Congress along keklembangpu bangphi atum pen kosonsi keklem kedam nangji ma labangso amei along chethan chemum ponsi labangso asai hem kimi kangpu mesen pen pachun pon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Ante rat aphan kachenek kali bante. Ante hala, ante sorkar abangphu kedovek abang, amen kedovek abang sodet pote, kosonlo kedun unpo. Lasi la-an non sorkar kachenek, sang ke jo linphok pichompo, pu abangke jangthu ador nangpiso, dali ador nangpiso, ason, ason, ason ador nangpiso. Non langtha, GST nangchoi-ipak le namamlok ta, adodong sila, pharo isi pote, GST le dak piponpo, 18% pinangpo. Phangkre nangkep pinangpo. GST, GST, itum si nangsan lo non. Lasi pi apotlo itum, jharu ador komre, hanso jor komre, government aphan tax kipisi, apisi apotlo. Non Assam sorkar lo, Karbi Anglong sorkar ta solai melo, non CM ta. Athema non Karbi Anglong ta bill pipe pin, non a contractor atum ta keboi angsi lo ju. Non job card ni ante bon chek job card aklem nangli mati itum. Aphrang Congress oke hala osomar ta kaura aphan ta. Khatkhati raikom saikhi atum keduk achrok tok ajok pen kedamtang Phaikuni niphai sirkep arni Khatkhati Police Station along kedo raikom saikhi atum joijoi pen birta kelongdun ateng pensi Khatkhati Police Station keparlo pon Lahorijan Nutun Bosti along kekeruk asai dengponlo. Lapen edon ahem Rasna Begum ahem along pen raki ahormu mate drugs gram thomkep ra tokbor ra pharo pho ra throksikep an longponlo. Laso raki ahormu pen Khatkhati Police Station adung headlong kedo Bikash Chetri aphan semi nep ingnang poncheklo. Laso raki ahormu pen kachenangchek banghini aphan semi raikom saikhi atum pen chepre dengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Karbi Anglong pen Nagaland adui hoi kachekoinot Karbi Rongbarim along MS Ronghang akhulat kimi kangpupon. Karbi Rongbarim amaiphu Molen Teron pensi bangso akhulat kimi ingpuponlo. Bangso ajaimek along konchunbang Pradip Dera, dun amaiphu Desoi Teron lapen ke bidisar Anand Terang pen chenglok kaprek prek manpeng kedun ta chetongdun. Bangso akhulat kimi kangpu pen Rongbarim arat aphan isi mesen avarsailo. Athe non akaidi nu ke thengpi nujok ke mesen kelong abang ke sungpik. Anpar semi RCC a-post joike pen lapen arji keding apharman mesen. Lasi abangphutin hem kachekimlo putangte nujok a-post abang kenangsot. Lasi adung arai kedo avarsai atum aphan kethu piponlo pusi ongdung arat atum pen chethanpon rintilo. Bokajan pen Rajivson Rongpi, Karbi Longri Abirta. adon tinta cement a-post nang ya pen nelitum dak kulat mane bajar sitame nelitum ingpu ponji. Lasi la-anchot ta kali, kadokave la Soloma area an abangke la cement a-pillar lahai ahin abangke nelitum amonit aphansi nelitum ta priority chipi ponvekpo. Lasi nelitum along non pu Dera Sangho secretary do, lapen ke vice president pu alangli Desoi Teron Sangho do, lapen ke pu nelitum a-advisor Francis Milik Sangho do, lapen ke pu alanglitum nelitum along mane organizing secretary lo, alangli Tisso Sangho, lapen ke lapu Anon Terang, alangli advisor, nelitum kadokave sita ning arong pensi ajo phirlo sita dak nangchetonglo. Lasi Karbi akhei atum isi abangke kopi koson ma Hemprek kehang ba kaprek kaprek Sixth Schedule pu pen chenglo, kaprek kaprek ilitum akhei kerengji aphan a-issue, kaprek kaprek asong atum ta keklem dolo. Laso angbong pen sitame nelitum abangke song, political party pu lahai along lutdunde, nelitum abangke rat alongsi kelutji pu. Rat abang, ilitum arat abang chingthursop nanglang. Ilitum arat atum non abangke dukan puhor kachobidunji mate la kulat kangpudunji aning kehang asarpimar atum aphan sita nelitum don pharo sose abang pharman ke nelitum kulat kekim ponji aphan kachesik chedang ponbomlo. December achiklo nelitum dak Karbi Rongbarim Daily Market sitame dak Nagaland border flyover dak di non four lane ari dak nelitum ingpu ponpo. Lasi isi ke-un-o puke kalilo. Sita nelitum abangke a-roots mate angkur alongsi kam klem ingtung. Nelitum abang athak ekdom itum Karbi akhei ta plang-olo, gari ghura contractor ekdom bhari bhari officer lo pu la longle nelitum abangke kedun kangtung kali. Non ke kedukdet arat, keduk pame pame along kosonsi ilitum economically, socio economically kangthur ponji ma, lasosi nelitum kabor-i lapen pini a-theme mate pini laso kulat kangpu along pon ajo phirlo. Laso abang lalo je ilitum Karbi akhei atum self sustainable mate emethang jongjong pen ta kereng un pu di, laso abang ilitum abang paklangvek nangji. Athe ilitum ke advance modern technology along non amat kedun un-elang. Lasi ilitum akenangsot tar nangji, sutuli, narikol sutuli nangji pu pen chenglok di, cement kadokave kopima kenang, lahai kenangsotji ta ilitum emethang akhei along chenamji aphansi neli abang choningri lap lapen kadokave ta tangka ke ilitum Karbi ahatot ta crore crore tangka dolo pangrum-et. Sa ilitum kadokave ta ining along chibi nangji, kachelang silet pu aphan kali, ilitum akhei ke dukpik lang pusi tangka maha do-an ta ilitum akhei hijan along le chepachoi nang ma pusi neli matha. Lasi non kadok, non dak nelitum Tebok Terai Karbi Rongbarim lapen dak Bongrung arong, Nothong arong, Rongkhelan, kadokave Tebok Terai arong, Longkathar, Karagaon lahai Tebok Terai arong atum aphan anta choningrilo je nelitum dak Humsing Ronghang alanglitum dak akulat amen ta MS Ronghang. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an abangsi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.